Oi, jälle kalal. Korralik lumi tuli ööga maha. Saab natukene igistada ka, ei ole siin enam nii lihtne see mööda jääb käimine. Aga sõbrad on siin juba peal ja lähme vaatame kohaks, et midagi on saanud. Mihklil viskas unna püsti. Liipu püsti tähendab. No näed. Tip top. Kas on mingi? Poolteist. Poolteist, jah. Kaanid peal. Tagant poolt on üle. Tahad näpitseid või sul on? Ja mul näpitseid üle ka. See on kutu. Ilus. Nüüd saab kiida. Jah, väga okei. See on lendu läinud. Liin on täiesti korralikult on tõmmal tahti. Ei olnud otsas, jah? Ei olnud otsas. Aga võibolla oli suur ahven. Olen teise ka. Uutis! Ta ei olegi nii suur vist. Kurat on mulle antud kõige. Aika suur kala on vist, jah. Tööpiga on äkki video niimoodi kaugel. Võtan ikka selle käe kaugel kala. Aga kui jääme seda? Tee muus mulle video. Märjaks või? Aga samas sellise kalaga võib saada, ma lihtsalt ei näe seda. Ma ei näe seda kuradi
lanti, landi kätte. Mihkel! Mihkel! Ei kuule. Mihkel! Noh, las ta olla. Naisju! Vaata, kui rahulikud nad talvel on. Paneme selle kaamera siia. Selle toidma. Kõrlegi kloon reis. Võtsin tuolt turgutama hakata, aga ei tulnud. Ja see oli nagu nii hästi kahju, et mul ei ole seda ekraani ei saa salvestada sellel laivil. Kuuga on teinud olnud. Ma tahan, et teine meil sinni. Jäi, kõik väga ilus. Tuleb! Võttis! Suur jälle! Rainerin on suur kaala otsas. Okay.